Pi Thang na chi ro tong. Ya. Ya. Ka ti un don kit. Ta khan so piau non. Ka don nom ta he. Ibang ka kiti sa. Sun hao na. Sun hao. Sun hao lang tha so. Hoi ta nang so mo na. Cho ta bang ta first pen a koi kit di so. Mi nuisat masat jeng na. Ni do hi dam ke camera ni obe sa. Ka kipah vale tuni nikho ta bang sa. Sa hung pi na pan in tuni chan in sa tamtah kina jong le. Tuni sponsor hi. Ka u te ho hi ga sei dinga. Ka kinaipi loi hin na. Adang ho chu ga sei dinga sei le. He kha lou hon an sponsor ji hin. Le tunia hi, ima u ngel tah ho hin na. Ka kipah in. Sa jong hi, tui mama in na. U chom ne ven a hu na hin. Sa ho hi. Sa wa kikang ahi e. Chule hung sponsor nu hi le, nung la jong ne lai in na. Chia chu ama jong, Pathen phasah le malam a hi, nikhat le jeng nei di hin. Chia chu Pathen in jeh pha jong hin pen ten na. Pathen hi mi, ama le insung mi ngailu thei ding mi hin pe hen lang. Ban le, ja sei bang uva chu na. Pathen, tu le tua, ana tohna hoa. Pathen buh jing hen lang na. Chule, achena chana jong mi lungsetna, mi ngailutna hung chang jing hen o. Tuni aman hitabang sponsor hin bol hile, kei le ka u ten jong tai bu kani khom lou diu hin na. Kani khom jong le, video ho kikap lou ding hin. Kipa umin, masapen in, Pathen ithangvah uve, tuni nikho a hitabang mukbang bol dinga, kei le ka u te ho ka um thei tah jeh uvin, masapen in Pathen chu thangvah na man lang. Chule tuni nikho a hin, hiche sa ho hi mukbang sponsor umin na, hiche ho hi. Chu jong hi alen alen thei in na. Chu jouse hi sponsor umin, ama hi u te ho khat ahin, ama chunga hin kipa thu sangtah in isei uvin. Ama jong Pathen in phatthei boh hen lang. Asum le pai holna a Pathen in atamjo in phatthei boh tahen ti chu. Ka kipana jal uva chu, kahin seidoh thei hung hin tin. Sa mai a hi ma kisei sot thei pon na. Piang na taona kan kiman diu, kan pat diu. Ahitai, ti chu, taona kan kiman diu ahitai, tua hi na. Pau me. Tai kan ni lei diu tai. Na du le. Na. Camera. I camera si o no na ma. Cho na cha na. Chi na. Phe kha me phe kha. Na guli. Ama. Nung te tang. Pi tang. Alu ang hung a, alu hat ka pi a. Ahung mu ham chiang. Chule tunia sa kaneh diu hile, asa hi, broiler. Broiler hi, broiler ham. Chan han den ma. Button lo ka khut na, ka button thei. Ke ka hon. Ka chin de. Cho hi an kam. Cho hi an kam na tam. Kung hi na du chana na. Ra na ho ka du. Ne, ne. So me yo. Chi ipi malcha me ham? Bethu le malcha. So hi bethu to malcha. Bethu malcha me. Camera ho hi aneo jeh hi, amun ho jong aneo jeh hi, kabon uva kajao thei lou hi. Huti hile kabon uva kahung jao diu. Ana vet nom diu hi a. Keiho li ahung tou hi. Adang ho sese hin camera mai a khu bon nei uva. Keiho hin vet u hi. Kanaote lah a, aneo pen toh tai kaneh khom u hi. Ning joise hi mai. Ahung le pha ang la ni vet ding. Jachat khat beh a eu doh hi beh na. Na. Ama hi, camera mai a discipline. Camera mai a discipline tah tah um kit cha na. Noodles na bol pi jong ahai mel thei mo mo la. Kono? Noodles na. Asa sa ko. Noodles ya. Biti asa ya. Ka pan ya ka mo bang ka bol. Lei tu lam. Ipi thang bun ne so ham. Video kikap cha na. Video cha. Matam hop na dia, ito ko di ya ya si ya. Ti khiam lou na. Nung ti kha nan choi diu ha. Ti kha nan choi diu. Matam hop na diu. Choi na va tong. Sei banga chu camera jong len le kabon uva kajao diu hi a. Tahi mi tamtah jao, atam jo jao lou hi. Ei, biang lan ke thim u te na. Cho lampang jong. Pi thang na chi re tong. Ya. Ya. Kati un dong kit. Ta khan in so piau non. Ka don nom ta he. Ibang ka kitin sa. Sun hao na. Sun hao. Sun hao lang tha so. Hoi ta nang so mo na. Ma sa ma he na. Ni ri sa a pi yan la pi ke. Cho ta bang ta first pen a koi kit di so. Mi nuisat masat je na. Ni do hi dam ke camera ni obe sa. Ka kipah vale tuni nikho tabang sa. Sa hung pi na pan in tuni chan in sa tamtah kine jong le. Tuni sponsor hi. Ka u te ho hi ga sei dinga. Ka kinaipi loi hin na. Adang ho chu ga sei ding a sei le, he kha lou hon, an sponsor ji hin. Le tunia hi, ima u ngel tah ho hin na. Ka kipah in, sa jong hi, tui mama in na. U Choneo in ahon ahin. Sa ho hi. Thao a kikang ahi e. Chule hung sponsor nu hi le, nunga jong nei lai in na. Chea chu ama jong, Pathen phasah le malam a hi, nikhat le jeng nei ding hin. Chea chu Pathen in jepha jong hin pen ten na. Pathen hi mi, ama le insung mi ngailu thei ding mi hin pe hen lang. Aban le, jai sei bang uva chu na. Pathen, tu le tua, ana tohna hoa. Pathen boh jing hen lang na. Chule, achena chana jong mi lungsetna, mi ngailutna hung chang jing hen o. Tuni aman hitabang sponsor hin bol hile, kei le ka u ten jong tai bu kaneh khom lou diu hin na. Kaneh khom jong le, video ho kikap lou ding hin. Jong le, mi khat ngailutna jal a hung sponsor ting le, video kap lou thei ji pon na. YouTube lang kira nei jeh a chu. Jeh a chu tunia hi. Imeu si ngailutna jal a hung kibol jeh a chu keihon jong. Video ho hi hoi hih jong le. Keihon jong ngailutna jal a chu kan bol u hin ho vet ding a chu. Video ho hi midang a bang a chu. Vet thanop um lou mai thei na jong le. Khat le ni, ni vet nom kha u jong ka kipah uve. Bu kila, BM nai lou ham. Camera kikap jeh a mo chom na le. Dang a kila lou lou. Sian yang khu camera vet nom na jal a mava ni tei tei ve ta. Na. Ita ba tu ni na dong thei na ve. Dong han chana. A vet nom han di cha. A tin na loi loi o. Min na vet de he. Na tam bei ta han. Atui kati. Atui in sopi o chang. Tui bei ro ta. Nan kisopi tang a. Ai, matam a du jo dan hana. Na mi matam hi ha tham sa in sopi tang a ba. Sopi tang a enjoy si cha. Pi ngo si cha. Adu be sa. Atui so ta hi to a. Atui lang a ho kha han la pia na pa lang ko na. Ka hot ong lou, ka hot ong na. Non chang he sopi o. Wa deu tong. Na du lou ham. Kei ka sem na ka chim do to. Khuti thou ji na sana. Ha so hi ta ba. Kei ka gilkel nai lou hin. Ahivanga mukbang den ti jeh uva chu lou thei lou a ka ni u hi. Ma ka sa na lai. Mukbang de a chu emergency a, emergency a kihon. Emergency a ka ni u hi. Uicha ho ngu ngai ngap mo sala. Hita, video sim lou a video hin ve ho hin het gil behseh lou diu hin na. Khuti tah a subscribers ho jong kipon hijongle, nangho support na jal a chu 6K na, 6000 hung lhung tauvin. Cha kan seinom chu, hiche YouTube ran sunga hi mi khat le nin ngailutna jal a sponsor hung bol ding le hin, thanop lai tah in jong, okay, thanom cheh ben na. Jongle thaset lai tah hijongle thanopna thah ben mi hin pe jin. Hiti a chu kipa thu hung kisei hi. Yo, chu pot nom de, chu pot sah tere da. Pot nom de cha. Sa hi nangman na kan ham? Nung huna na kan ham? Kan mo kan thei a ka kan de. Ka dum ni ko. Kan kha lou dinga tuina hi la. Asim jing lou ho dinga chu na. Asim jing hi a hung thi mo ko ka te. Tuni chu first time na lai chu chu. Amin pha pha na pha ya. Tui se la. AK-47 nung yang. Nung mere, mukbang a bol he na, na mukbang ka. Hung li pha le vet kit de ta. Chang ha sei mang mo kit de ta na. Noodles na bol chu, se se ko. Ka du dan chu. A chu na li pha le ni vet de cha. Ham hi ne video ka me ti ne. A ti ham. Tuni Wednesday. Thursday. Jing la kan upload de cha. Ngai gi deu ham. An chin khu to kihoulim nang chana. Kei di gu le. Ka ngap le kei ji. Sot ji val. Sot ji val cho. Ka khat lang ko upload a le. Ei mo lang tuni hin tin khu thiang la na. Thu se ho mang lo ta cho ha hoi cho. Iti ham. Ba ta. Nang ba ta. Chai na khat sem tau tu na. Kipah uve. Tua hi kahung var uve tai. Kivan tin, kichai na khat kisem tau vinge kyo. Nijai sei ma bang uva chu. Tunia video mi a dinga chu imacha hipon, hijongle keiho dinga hi kingailutna an kong jong asoh tan chule, hitia ga tou khom a ga neh khom hi mi tamtah in abol nom a, abol thei lou khat jong chu ahi in na. Ajeh chu itobang ho hi insunga kinah kibouna buina um a le hin ma kibol thei lou in hijongle keiho kikah a kinah kibouna umlou a, ahilou le insunga kitomona umlou a hitobang ho phat pha ho kamu jeh uvin jong veve din chaichan geiya mukbang jou thei a kaum tah jeh uvin, Pathen koma jong kipa thu kahin sei uvin. Chule mabana jong hi Pathen in phatthei hiche channel hi boh jing intin, kei a kon ima umpon hijongle tuni chan a hi eingailu eilungset ho, nangho jouse jal ahi ti hi veve in kaseidoh nom in. Subscribe nahin bol jiuva, like khat khat hihen lang, comment hijongle, khat khat in nan bol jiu va le hin, i lung jong len chom mama jin. Ban jong le sang a hoi jol pha joi sim doh thei diu vin jong, khat le khat kitosot jing u hitin, maban a jong hi, sponsor koi tabang a bol nom um va jong le hin, kot a kihong jing in, hichi tunia, sponsor hi amin ho vang kisei doh pon hi jong le aman asei, adei lou jeh a chu na, kisei lou ahitan, aban, sponsor nom ma hile, hitia chu comment a jong kihsah jing thei u hi, ahilou ahile contact number jong aum in na, profile langa chun lut uvin lang hiche chu hin. Hichan chu hitante, kakipah uve na.